Ҫуртсене тӗпрен юсама уйрӑм квитанцисем пама пуҫлани халӑх хушшинче тӗрлӗ ӑнланманлӑх ҫуратать. Пӗрисем ӑҫта тӳлемеллине пӗлмеҫҫӗ, теприсем пачах укҫа кӑларса хурасшӑн мар. «Справедливая Россия» тата Коммунистсен партийӗ канмалли кунсенче митинг ирттерчӗҫ. Халӑх йывӑрлӑхӗсене татса пама тӑрӑшманшӑн вырӑнти влаҫа айӑплама хӑтланчӗҫ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ҫакӑ федераци шайӗнчи саккун пулнине никам та шарламасть. Митинга та тӗрлӗ шухӑшлӑ ҫын килнӗ. Чылайӑшӗ нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсамаллине йышӑнать. Теприсем саккуна тӗпӗ-йӗрӗпе ӑнланса ҫитеймен. Укҫа-тенке пӗрлехи хуранта пуҫтарнипе кӑмӑлсӑр. Ҫав вӑхӑтрах ку нумай хваттерлӗ ҫуртра пурӑнакансен йышӑнӑвӗ. Ытларах пирӗн регионти пӗрлехи оператор счечӗ ҫинче укҫа пухӑнса пырать. Ун пеккисем 4181 ҫурт. Пурӗ вара программӑра 4800 ҫурта яхӑн. Ыттисем 500 ҫурт ытла ятарлӑ счет уҫнӑ. Вӗсем ҫав пухнӑ укҫапа хӑйсем юсав ӗҫсене пурнӑҫлаҫҫӗ. Халӑхпа ӗҫлес яваплӑх та вӗсен хӑйсен ҫинче. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче эпир тӗп юсав ӗҫӗсем пурнӑҫлама тытӑнатпӑр. Ун валли конкурссем ирттеретпӗр, подрядчиксене суйлатпӑр, унтан ӗҫлеме пуҫлатпӑр. Федераци саккунӗнче регионти влаҫ органӗсен субсиди яваплӑхӗ пирки ҫырса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та мӗнпур ӗҫе халӑх ҫине тиемӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах ҫуртсене тӗпрен юсама яланах укҫа пуҫтарнӑ. Вӑл пӗрлехи квитанцире пулнӑ. Халӗ приватизаци пулнӑ май схема улшӑннӑ. Ҫак тӳлеврен никама та хӑтармӗҫ. Коммуналлӑ тата юсав тӳлевӗ ҫемье бюджечӗн 10 процентӗнчен ытла пулмалла мар. Сахал тупӑшлӑ ҫемьесене субсиди парӗҫ.